Mui zodi sossorai foijjonto ne, noóile añçu baribó de. Noóile yáttú yát muúmikká zai forim de. Onor zodi théng sossorai dóre, onor zodi sossorai foijjé dóre, zedún manúic ókkol asé, bekkúnor kual fári zaibói. Kiyá? Sáre duniyar musolman ókkol, onor zubanor fotuwar uzu sairé, onor zubanottún kinene sairé, onor zubanottún atikká zodi bedicá mosala bair óre, yián motabek amol gorótte óile sáre duniyar manúic bekkúnor kual fári no zaibó né? Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi bóle, hotá yián fúni aró bicí dilor mazé asór óiye hédayot. Hozorot Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi lekédde, "انظر ما قال ولا تنظر من قال." Kuran hádisor hotá, córiyotor hotá, dini hotá, hone hoódde yián no saiyó, ki hoódde yián saá foredde. Hotá no buzó falla de. Hotá iín niki gom hotá hoór, niki bála hotá hoór, niki añárar faidar hotá hoór, niki añárar gunáir hotá hoór, yián saitó hoódde, moóic hone hoódde, yián no saitó mana gorír. Hone hoódde yián no só, hotá gún niki gom hotá hoór, niki bála hotá hoór, yián só. Zodi bála hotá hoódde óile hotá iínoré one híra juar mutittú aró kimuti buzí aró hotá iín one keén goró lobi. Etolla bái o muhtaram buzurg dustó, Kuran ar hádisor mahzalor mazé mojlisot házir óiye de óile hon dóronor hotá ulamaye keramor zubanottún bair ódde, niki añár faidalla hoór, niki gunálla hoór, yián sai sai aró zodi onora fúno de óile Allar zate pake bóle amol goríballa toufik. Hás gorí Kuran hádisor mahzalot ati, mojlisor mazé ati, Rosule pak sallallahu alaihi wasallame formadde, tuáñra Kuran ar hádisor hotáre eklasor sáte fúno. Hozrote Muaz ibne Jabal uggwá pegambor sáhaba accíl. Ki nam de? Hozrot Muaz ibne Jabal. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame nizor háyator mazé president banai dil de, raza banai dil de. Héçe bútore Hozrot Muaz ibne Jabal uggwá Yomon hoi ekkán dec nái ziya, Arob doulat bazaiya, Saudi Arob loi border. Yomonor raza banai der Hozrote Muaz ibne Jabalore. Hozrote Muaz ibne Jabalore jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hondilla norom tobiyot accíl, hondilla nizor hástire mitai dito. Hozrot Muazore gúrar uore tuli di. Hozrot Muaz gúrar uore suwar óiye, Allar nobi bóle ze lamattú lamattú añçi añçi za. Zaré no banaito Allah, لولاك لما خلقت الخلق, ai Muhammad, añí tuáñre no banaitam, duniyat no banai. Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hontú añçi zadde de bái? No buzón niki hotá? Lamattú lamattú añçi zar, Hozrote Muaz ibne Jabalore gúrar uore tuli di. Modinar mazé uggwá Saniyatul Wida hoi uggwá fahár asé ze. Ze fahár foijjonto Modina olaye nizor meheman ore bidai goríballa héttur foijjonto añçi zaito. Allar nobiye Hozrote Muazore gúrar uore tuli diyaró hoçé di beçatte de, Yomonor raza banai, Yomonor president banai, pegambore Modinattún bair gorí der. Hozrote Muaz ibne Jabal Saniyatul Widar etturot zai baade gúrar lagam dóri tiyai giyé goi. Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hozoror mazor ikkattún cehera firai aró Modinar uzu cehera firai bilaiye. Ó Muaz, óit fare tore mui Yomonor raza banai di beçamor. Ek bosór baade aibí de ottór mazé tui Muhámmodoré loot no faibi, mui Muhámmodoré loot no faibi. Ó Muáz, tui mor koborot tákottú no fari zaibi. Iín haré hoódde de? Hozorote Muáz ibne Jabal formaidde. Ettór mazé Hozorote Muáz ibne Jabal sukor faní felai felai de, ekka ekka haner. Monore bóle buzái no farer. Ar dure jahazot gile ek bosór baade aile, hono musafirit gile dui tin mac baade aile, añí Mottar Mosjide Nobobit pegamboror cehara saile dilgán thánda ói zagói. Aijja ek bosór baade hókumot gorí aiyí de, e thaimot zodi pegamboror loot no fán óile, mui Muázor kolob fán kere óibo? Hén hoi baade bóle de, Hozorote Muáz ibne Jabal bet bet haner. Allar nobi hoódde, "Ó Muáz, tuáñttú bet bet hana no foribó. Háliya kiyamotor moidanor mazé manúic ibá foila cúruttún mui Muhámmod dor ói faribó. Ze manúic duniyar mazé honó ekkán ham goittí Allaré dhorai dhorai goríbo." Hono hotá bái, Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaidde, Hozorote Muázore aró nosiyot gorer, "يا معاذ أخلص دينك يكفيك العمل القليل." Ó Muáz, tottú dinor hamore oinnari burai gora no foribó. Taim diya hotá diyan diya foribó. "يا معاذ أخلص دينك يكفيك العمل القليل." Ó Muáz, tottú dinor hamore oinnari burai gora no foribó. Zodi olfo gorí ekhalasor sáte goró tóile tolla kafi ói zaiboi. Rosule haré hoódde de, Hozorote Muáz ibne Jabalore hoódde, "Muáz, tottú dinor hamore raite raite bór tahajjud fori din bór ruza rakí aró óra no foribó. Olfo gorí zodi ekhalasor sáte goró tóile, ó Muáz, tolla kafi ói zaiboi." Kintu ki táa foribó de? Ham hom óileyo dam bec fati, sittán ki ówa foribó? Gom ówa foribó. Dinor ham gom ki loi óibo bái? No buzón niki? Ekhalas, ekhalas hoó haré? Ekhalas miya niki maincór nam ze, niki kiyór nam? Ekhalas hoó de yián dahá za de cis no. Honó ekkán hamore goríbar cót Allaré razi goríbar niyote gorón nam óilde ki ze? Ekhalas. Ekhalas sára ham bóle ze hala maiya fuainde sóna hár dóilla ban. Ki dóilla ban ze? Sóna hár dóilla ban. Sóna hár baáttu dolile, saile bútore kúb cúndor ban lain no lage. Sabun di dui sai ona óde hala bain no bóle ze. Ekhalas sára ham bóle baáttu sati kúb lebel cúndor óibo. Bútore ham iyanor ki no táibo? Sar no táibo. Etolla pegambore Hozorot Muázore formaidde, "Ó Muáz, tottú dinor hamore beci gora no foribó, ekhalasor sáte olfo gorí goille tolla kafi ói zaibo." Sahabaye kerame amol añárattú aró bec goijjé niki ze? Tará amol añárattú aró ekkán ekkán bec goijjé de asé honnán? Tará jihadot giyé zuwa. Jihad hoilé buzí faron né ze? Kaferottú musolman loi aró zibá juddó, ibáre Arobi cóbdor mazé jihad hoó. Ítara jihador mazé cómo beci hárai zuwa. Ekmatro ezzone fusár lodde, niki pegamboror sáhaba Amire Muawiya barik óibo, niki tabinor bútore Umar bin Abdul Aziz, zibár zomanar mazé 2.5 bosór hókumot goijjíl de bóle de. Endilla ekhalas ola accíl de, bakotto goru bóle de fúañti 1 kilo sóri faitto. Hoçé de bái? Bakotto goru 1 kilo sóri faitto de Umar bin Abdul Aziz, endilla insáf ola baccá accíl. Niki Umar bin Abdul Aziz barik óibo, niki Amire Muawiya zibá pegamboror sáhaba accíl, Hozorot Ali sábottún hókumot hári loi, niki íba betor óibo. Ettú mazé juab der na juab der de, hoó de Amire Muawiyaye eddin Allar rastar mazé jihadot zaibar cót, híbar gúrar nakor mazé dúil goillé de, hé suwab Umar bin Abdul Azize háiyat gora amol goillé no faibo. Kiyór suwab zaibo? Allar rastar mazé zargói hé zamanat gura accíl, e zamanar mazé áñçi zaiba, noóile gari loi zaiba, héçe dúil ókkol nakot nogólibo de. Amire Muawiya ye Allar rastar mazé ek din jihadot gil de héçe. Gurar nakor mazé dúil goillé de, hé dúilor sóab bóle Umar bin Abdul Aziz háyat furaiyó no fare. Jihador ekka ekka sóab ni beci sóab zobái? Hoó na? Jihad goríbolla, zuna laibolla. Duniyar mazé gom lage sizor bútore bóle jihad. Kafer ókkolor gordanoré mithai de de, hé mikká gorí de, kiyé mithai de zobái? Kafer ókkolore kiyé norom goré de? Jihadore. Maa boin ókkolor gaar mazé hoor zeén gorí finné héen hone baki raké de? Jihade. Ó buzón né ki hotá? Mosjid keéngorí baki táke de? Jihade. Madrasa keéngorí? Jihade. Zedún musolman ókkolor cántir ham asé, bekkún kiyór bútore zobái? Jihad. Thaim aiccé ki no aiccé hoó? Allar zate pake añára beggúnoré fottí musolmanor dilor mazé jihador cók foida gorí do. Allar nobi jonabe Rosule Mokbul sallallahu alaihi wasallam formaidde, honó uggwá manúic zodi moijjé de óile, íbar dilor mazé zodi jihador cók no accíl de óile, mata mitatan jahiliya, íte munafiki mora, kafer mora moijjé. Hotá dhoóñr né cóñço de? Íte nefakor ek cúbabe moijjé, jihador cók no táke. Sáhabaye keram ókkole amol hon añárattú ar beci goijjé de no buzé. Amol añárattú tará edún goráiyo no foribó. Tará cót, añára cótor mazé 10. Taráttu cóte 100 percent gorá foribó. Añárattú cóte hodún gorá foribó de? 10 percent. Toi tará añárattú ar amol ekkán honnán beci goijjé de? Jihad hodin añára, yá to nizor tokdirot no accíl, yá to fil no fai, yá to añárattú mouka no jihador mazé zaibálla. Innal jannata tahta azlalis suyuf. Jonnot bóle de tolowaror dhalor tole. Kiyór tole de? Gulir bondukor tole. Tolowaror dhalor tole bóle jonnot. Allar zate pake añárare hé jonnot iyanore zeéngorí lowa foré eéngorí loibálla beggúnore toufik dan gorouk. Hotá hoçé accíl né zuwa? Eklas beci accíl sáhabaye keram ókkolottu. Etolla Allar zate pake tarár eklasor zore tarare jonnotor girós banai duniyar mazé tarare hókumot goríballa mouka. Ehón añárar eklas rufar mazé rong diye fán de, hoiyek din zettór mazé halot mikká beci óiye, sailam de bekkún eklas ola mikká ói gilam goi. Zettór mazé furafuri diya hom mikká ói giyé goi, maa boinor zulum ekká homi giyé goi, rufattú rong giyé goi. No zagói né ki zoro? Bekkún ala fissá mara cúru. Añárar eklas rufar mazé rong diye fán. Suwabul amal, amalor mazé, nizor hamor mazé zodi dam faito mone hoile, Allar nobiye formatte nizor nizor hamor mazé eklas foida gorouk. Accá, tóile añárare waz duwaye faida no kiyá gorer? Allar zominor mazé eén gorí waz duwa funir, tar babujudo añárare waz duwaye faida no kiyá gorer? Kitabor mazé lekédde, honóttor mazé bóle funoiya beti goileyó waze faida no goríbo. Honóttor mazé hoóiya beti goileyó waze faida no goríbo. Honóttor mazé waz doiya beti goileyó waze ki no dibo? Faida no dibo. Hoóiyattún eklas táa foribó, funiyattún eklas táa foribó. Waz tarár mazé kaim goijjé, tarár mazé eklas táa foribó. Tóile waze Allar bonda ókkolore faida dibo, noóile bóle faida no dibo. Bái o muhtaram buzurgo dosto, jonabe Rosule Mokbul sallallahu alaihi wasallam, zare Allaye hedayetor katti banai di beçaiye, zare Allar zate pake eklasor bandile di beçaiye, ya Allar nobiye Makkar zominor mazé 13 bosór, Modinar mazé 10 bosór, Peigambore engori amol gorí baade yó Mokkar hodún manúic ókkole goddar ókkolore waze faida no gore, Kuran Islam kobul gorai no fare, niki peigambor kosuri, niki Mokkar manúic ókkolor kosuri. Buzón niki de? Allar nobi Allar dorbaror maze sual gorer, Robbul Alaminor zat, tui more hoilla zara nobi banaiyos, kintu tui more mottún more tui niraic gorí felaiyos fán lager. Óde kiyá? Ó Hóda, tui Musare Kolimulla banaiyos, Isare Ruhulla banaiyos, Adomore Sobiulla banaiyos, Nuhure Nojimulla banaiyos, Hózorote Ibrahimore tui Holilulla banaiyos. Allah, tui more hoilla zara nobi ói baade nera Muhammod kiyá banaiyos? Hone hoódde Allar dorbarot? Huzur sallallahu alaihi wasallame Allar dorbaror mazé sual gorédde. Etún mazé Allar zate pake Muhammod sallallahu alaihi wasallamore juab der, ó Muhammod sallallahu alaihi wasallam, tuñí ocánti óiyo né kiyá? Añí tuáñre nera Muhammod banaiyí buli táijjo né kiyá? Añí Adomore Sobiulla banaiyí, Nuhure Nojimulla banaiyí, Musare Kolimulla banaiyí, Isare Ruhulla banaiyí, Ibrahimore Holilulla banaiyí, añí tui Muhammodore Habibulla banaiyí. Ki banaiyí bolo de? Habibulla banaiyí. Hóde Habib ibá húbbunottún muctók. Arebir mazé húbbun hóde danare, ki hóde? Danare, uggúa bot gazor danar bútore kiyamot foijjonto aibó de, zedún bot gaz asé, bekkún tolai asé ki nai? Asé né de? Nai de? Añí Muhammod sallallahu alaihi wasallam kiyamot foijjonto ekzone ekzone zedún muhabbot goríbo, bekkún tui Muhammador bútore golai asé, tuáñr nam Ahammad, tuáñr nam Muhammad. Rosulor nam hoón de? Duiyán, ekkán Ahammad, ar ekkán bole Muhammad. Muhammador maana? Muhammador maana óilde, kiyamot foijjonto Allar zate pake duniyare banaiyé lota. Allar zate pake Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor zeén gorí taarif goijjé, héen gorí kiyamot foijjonto honike Rosulor bole taarif no goríbo. Muhammador maana, Ahammador maana, Allar zate pake duniyare banaiyé lota, duniya báñge foijjonto tui Muhammode añár zeén gorí taarif goríba, ó Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duniya báñge foijjonto honike héen gorí taarif no goríbo. Tóile Rosul Allar nozdik ekka ekka dami né beci dami de? Hé, uggúa dami maincé Mokkar mazé 13 bosór, Modinat zai aró 10 bosór, eén gorí waz dua hoi, manúic ókkole no mane de, yián niki Rosulor hosuri, niki maincór hosuri de? Aró hoilé buzí faribá. Añára sóde ekkán bole zaga, yiánottú uggúa uth biyari Mokkar mazé uth besi dói. Óra cíta bái, Mokkar mazé ki besi dói cíte de? Buzí dóngor taimman failla, Monture kule ki besi dói cíte? Kurbainna goru besi dói cíte de. Añára sola manúic ibá Mokkar mazé uth besi dói cíte. Zettór mazé uth besi dói, Mokkar mazé boro goddar, Mokkar boro dami, Mokkar boro maru, honnúa accíl de? No buzó wa? Abu Jahil no niki de? Tarettór goddar, tarettór dami. Mokkar mazé kiyé no accíl? Allar nobiye bole de, háñt mottó tar góror mazé tare ki goittó ki? Dawot dito ki? Homottó de. Háñt mottó añára honó uggúa maincóre nomás foribálla duibar tinbar dahái de asé né de? Allar nobi zaibar cót foribálla Abu Jahille fotór mazé gará kuri dil, óttuke sirí dil, keén goríballa luwa, foribálla bole. Rosulore barai loite faiyé, izzot gorér duwa, e tunar mazé hone fori giyé goi, tar garár mazé te fori giyé. Abu Jahille uth bekkún kini loi félaiyé, hattú kinné de de. No buzón niki hotá? Uth biyari ibá hon decór? Añára sóde decánottún uth biyari zettór mazé Mokkar mazé uth besi dói accíl. Mokkar boro goddar, Mokkar mazé boro dami accíl de Abu Jahille uth bekkún kini loi félaiyé. Uth bekkún kini baade Añára zola manúic ibáre hoódde, ó bái, ek mac bade tuáñre thiañ diyum, yáto ek háfta bade thiañ diyum. Uth baikka loi félaiye de zuwa, nogot loiye de no. Hodin bade dibo hoiye de? Ek háfta bade thiañlla aito hoiye. Ek háfta bade zettót mazé thiañlla házir óiye. Hode añí taila saijjó thiañ foicá mutayin gorí no farom, muhaiya gorí no farom. Ene na ama bole kitabot leké de, dui tin mot óigiyoi. Zettót mazé gono gono za cúru óiye, zettót mazé añára zola manúic hoódde, e Mokka zominor mazé añí Abu Jahil ttún thiañ bade honó beçir fua nái. Ar abbá zodi thiañ maito ói tore baijje ar aste lula gorí di félai. Kiyá tattú ki asé zuwa? Hókumot asé. Man naik loi no fare, decór hákem loi no fare buli hoór te Mokkar ki zuwa? Raza. Tare boro saza dibo de yián te hoi no fare. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore Mokkar mazé duk ókkol bec dil de Abu Jahil boro duk dóiya bole. Yahá tak ke onora fúinno, Rosulor matár uore uçór foñsa zura tuli di, Allar nobi sóidattún uçí no fare. Ettór mazé Abdullah bin Masud hoódde, mui yó hoódde mosjide haramor bútore asóm. Hoódde Allar nobir matár uore uçór zura tuli di, pegambor sóidattún hoódde uçí no fare. Ettór mazé hoódde dóri dóri Hozrot Fatema ziba hoilla zara zer fua accíl, Mokkar mazé Rosulore mariye súriya no accíl, azi gile ói tuwaiya no accíl, fúlla gile bát tuwaiya no accíl, mottor sair bosór fua accíl uggwá bibi. Hozrote Hodijatul Kubra Allar nobir wohir douror cúrur mazé ratiya hósom górot no táito, ó gat uggwá zai aró etekaf loito. Keén nekkar bibi. Allar nobi jonabe Rosule Makbul sallallahu alaihi wasallamor derwa sair wala aró Hozrote Hodijatul Kubra góror mazé boi bole raittiya bole Allar dorbaror mazé hañdi hañdi táito. Ó Allah, mor hósom aijja tore razi goríbolla góttu bair ói giyé goi. Mor hósom aijja mui baade tuwaiya nái. Morile mui baade fuaingún baade hároiya nái. Cóñale baf mori giyé goi, maa mori giyé goi. Ó Allah, tore foriyad gorí mor hósomore tui góror mazé cúndor gorí aní de. Eén gorí Rosulullah sinta goittó de, Hozrote Hodijatul Kubra. Allar nobi bole duniyattú mori baade, Allar nobittún Hozrot Hodijar monot tuille, sóol uggwá bole zagorái, Hozrot Hodijar sóhali óile mani, fuañijja maiyafuain nani luwa, iínoré barat gorí aró sóol gusto dibe dé. Hozrot Aisha yó hoitó, hoóde, "Ya Rosulullah, buri uggwá ke one eén gorí mori zor goi, íba duniyar mazé nái yó." Rosule biya gorór ottór mazé ho bosór asé Hozrot Hodija? 45 bosór, ar ek rewayetor mazé 40 bosór. Allar nobir boyos accíl de ho bosór de? 25 bosór. Añárar decór maiyafuaindóttun 40 furaile háisottú sundar. Eén uggwá bura maiyafua loi Allar nobi háyat furaiyé ki no furaiyé? 53 bosórot zai aró Allar nobi ar biya gora cúru goijjé de. Duniyar sains ola, duniyar hombu solai hoóde tuáñrar se modo Muhammod sallallahu alaihi wasallam ziba accíl, íba hoóde bou fola accíl. Ki fola accíl de bolo de? Bou fola. Hoóde ummotore sairgwá goittó, íba hoóde 11gwá goijjé. Ó no buzó de tare buzái diba de. Añárar nobi jonabe Rosule Makbul sallallahu alaihi wasallamore Allar zate pake galeban duniyar 4000 morotfuaindóre cahawot di. Ó Allah de. Jonnator bole de 40 morotfua. Jonnator morotfuaindóre cahawot di. Endilla óibo de ze lasor dorojar jonnatire Allar zate pake 72gwá hur dibo. Ó dibo de. 72gwá hur dibo. E hurille zodi ane wahedor mazé ek dinor bútore bekkún loi mil milap goittó fare, mil milap gorí faribo de, héndilla bole cokti ola óibo. Ontora jonnotor morotfuain ókkol, Héndilla jonnotor 40 monottú ainor hísabot Allar zate pake pegamboror din, e pegamboror cáhawotor juwanir thaimore niki biyata maiya bole haçaiye, niki biyata maiya bole haçaiye. Alle haçaiye ó bái, biyata lai no niki de. Allar nobir boyos 53 bosór óiye diya, pegambor hare biya goredde, Hozorot Soudare eddu, Hozorot Souda yó bura, biyata maiyafua, Hozorot Aisha zedikka uggwá bura melafua biya. Tarare juwab diyum de, añárar nobi zodi Muhammod sallallahu alaihi wasallam zodi bou fool óito, nizor juwanir thaimore uggwá bura maiya bole kina hoitto, haçai no dile. Manúic ólor morotfuaindor main juwani hotodin táke ze? 40 bosór foijjonto. Allar zate pake tare zare diye, tare more foijjonto diye. Añára ora to uggwá bura manúic asé ze, Mahadu buli hoó ze dabai beri onora siniba. Ella íba mane sábe fara cóile íbare, baáre zaibálla dóri dóri loi zai diya fore, añdá ói giyé. Boc bole ze cótor baáre giyé, aijja keñet keñet morotfuain biyar de. Beçe fisóttu loi diba, adiyata loi diba alaiya. Kiyá? Allar zate pake yián ekkán niyamot. Endilla niyamotottú mahrum óiye de báiyain beci asé. Hás gorí ela zar niyamotore te hára finaitté, ere wai há de hoto manúic ne diya. Sino na onora? Ki há de ze? Wai, ahéri zamanar mazé bole ze, córabore nam bodoli diya óibo. Wai há de ítara zodi salla dui tin mac zodi wai há de óile, ítattú ar beçir zage zaa no foribo. Allah dile ite mani, moiyuma zindigi gora gorí faribo. Niyamot te Allar niyamot diyan homot duzuwa. Allar nobi janabe Rosule Makbul sallallahu alaihi wasallam nizor juwanir thaim fura felai de, uggwá bura maiyafua loi. Hozorot Aisha Siddiqa radiyallahu taala anha, Pegambor hoór, "Ya Rasulullah, one endilla uggwá bura maiyafuar monot tuille en ken goró?" Ettór mazé Pegambor hoór, "Aisha, bura maiyafua tui buzí no faror bála. Allar zate pake zedún fuain diye, more bekkún Hodijattú diye de. E Hodija molla ken ken goijjé tui no zanos bála. E Hodija beci Makkar uggwá doulotmond maiyafua accíl. E Hodija molla buli kule doulot saf gorí fura félaiye." Allar nobi janabe Rosule Makbul sallallahu alaihi wasallam Makkar Butaha bazaror mazé manúic ókkol, "Ya ayyuhan nas, qulu la ilaha illallah tuflihun." Ó manúic ókkol, tuáñra la ilaha illallah, tuáñra kamiyab óiba. Pegambore zettór mazé Makkar Butaha bazaror mazé, Zulhijjar bazaror mazé, Butaha bazarot, zettór mazé cobdo ibá zubanottún dhak mari dhak mari bazaror manúic ókkolore Allar torof dawot dir. Ettór mazé Makkar manúic ókkole bazaror mazé sairó dhakottún pegambore fattór mara cúru gorí diye. Ki cúru goijjé ze? Fattór mara. Allar nobire fattór matti, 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 pegambore gaar mazé duk fati fati awaz bole bono giyé goi. Manúic ókkole fol berai dóre ban, sairó dhakottún berai dóijje. Baárottú bole aiccé de bazar goitté uggwá manúic. Ibá zai aró manúic ókkolottún fusár lor, aziya tuáñra bazaror mazé en gorí hare berai dóijje de? Óde Makkar óde Abdullar fua Muhammod, óde bazaror mazé folai gorédde dolla, manúic ókkole fattór mari biyuc gorí félaiye. Óde ibár óde jinnat óiye, ibár óde fol ói giyé goi. Ze manúiccúa fusár loi ibá bole boiddo accíl. Ki accíl de bái? Zara fura goittó. Tóile óde more ekka boiddo, Muhammod ekka zari do. Manúic ókkole fot gorí diye zai aró janabe Rosule Karim sallallahu alaihi wasallamore hoór, "Ai Muhammod sallallahu alaihi wasallam, onore jinnate faiye de fúno mar, onore ekka mui zari dom na, mor zarot dóri one gom óibar mottú acá lager." Ettór mazé Muhammod sallallahu alaihi wasallame e Makkar manúic ibáre honó ekkán juab no di, نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. Kutba ibá zettór mazé pegambore gunu gunu forai cúru goijjé, ettór mazé manúic ókkole hán lagai diyaró fúni loiyé. Fúni mattor to Makkar manúic ókkole, tuáñra Muhámmodore fool no hoiyó, Muhámmodore tuáñra jadugor no hoiyó. Muhámmode en uggwá montor foijjé de, e montor uwá fúni ar mottú dil bari zargói. Ibá zominor honó jadugoror montor no. Ibá honó kahin ókkolor no, ibá honó foole hoibar de kolima no. Ibá asmanottú nazil óibo. Hén hoi bade tuáñra bekkún gobá táko. La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah fori bóle manúic ibá Islam kobul gorí félaiye. E thaim ibát janabe Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallam sara din bór manúicoré Islamor torof dawot diyóre házir no bóle górot aitó. Ar pegambor gaar mazé fúañr ókkol maitto, gour ókkol maitto, faikana ókkol maitto. E Hozrote Khodijatul Kubra pegamboror zerboin ókkol duri zai. Allar nobi janabe Rosule Mokbul sallallahu alaihi wasallam ore, ó abbajan, aijja zomin iyanor mazé tuáñr mai tuáñre ezzone gaa gaa diyé de. Abbajan, tuáñre furaibálla bazaror mazé kiyé nai niki? Abbajan, tuáñre en gorí ke maijjé buli hoi. Erfan de sukor faní félai félai pegamboror gattú bóle meçi ókkol dhori to faní loi gusol gorai diyaró. Pegamborore Hozrote Khodijatul Kubra góror mazé golai bisi bisi aró thánda goittó. Ekka ekka duk faile beci duk faile de. Bái muhtaram, buzurg, dustó, pegamboror duk dite dukkor sima nai. E duk di bade yó, e pegambor Abu Jahilor góror mazé homot gil, hobe homot gil de? Háiccot motto gil, edún duk fai bade, Abu Jahil pegamboror matár uore uçón suza tuli di bade yó, Abdullah bin Masud hoódde mottú himmot no lagedde. Mui zodi uçón suza lamaito gile mottú more baijjaibo. Hozrote Fatema hoilé zara bozar bua, dóri dóri añí pegamboror matáttu uçón suza lamai dilai. Pegambore bibi aindóre ekka ekka ador goittó de, beci ador goittó de. Fottí din morede asoror bade 11 yáto nouwa bibi accíl. Fottí bibi aindór góror mazé pegambor zai zai, zare mas basi diya gore, mas basi dito, zare gusso kuri dare kuri dito, zare torkari basi dare basi dito. Fottí bibi aindóre ador goittó. Ehón añára bibi aindóre gulamottu badi buli buzi. Beci ador goille hóde folana, hóde moloi ókkol hóde beçi mango. Beçi mango hóde no ziba. Beçi aindóre ki gore de ze? Ador gore fore zai aró beçi aindór hók ki asé de beçi aindór hók hoiyum de. E hé thaimor mazé añára fola manúic iba hotá héçe no nize. Añárattún mone raká foribo to. Abu Jahilor góror mazé, tar mazé thiañ maito giyé. Abu Jahil hoódde, e Mokka zominor mazé maiye en uggwá bahadur fua biyai no fare. En uggwá maincé challenge di hoi no faribo, añí Abu Jahalottún thiañ faribo ni. Háliya zodi abbar thiañ to ma, thiañ maito óile, tore mui añáttu luza gorí gottún bari mikká beram fari. Ó bazi ól, zodi hókumot ola ódde óile, boro ola ódde óile, manúic zodi ibá bidecitta manúic ódde óile, thiañ maito zaibar honó surot asé né? Asé né ze? Mokkar goromor thaimot, thík thík thaimot sukor faní bet bet félai. Abu Jahilor gottún heli dar goitte ottór mazé tuáñrar asa asa, rastar asa asa juwan hodún boi roiye. Ó zeça, aijja tuáñre hone bejjoti goijje, tuñí en gorí kahanor. Tuáñre hone ocánti goijje, tuñí en gorí kahanor. Ó bazi ól, tuáñrar dóilla hoiccá mottú gorot mazé asé. Tuáñrar mottú sáti farar fuaindór dóilla lager. Aijja Abu Jahil mottú uththó kinne re mac foijjonto giyói. Abu Jahilor góror mazé thiañ maito giyé mottor. Abu Jahil aijja din, hailla din, foru din hoti hoti. Aijja maito giyé mottor more gottún, lati mari gottún nerai diye. Ódoi niki? E kaferor fuaindua. Lessu fati ókkolori. Hóde Mokka zominor mazé Abu Jahilor bisar goriya kiyé nai. Ó gastala boi uggwá manúic uggwá dehón né, sattal bai. Ó gastala boi de manúic uggwá bade, e Abu Jahilor bisar kiyé gori no faribo, ibare zai bisar doi. Iba honna ba bai? No buze wa? Dui jahanor badcá janabe Rosule Mokbul sallallahu alaihi wasallam. Manúic bái haze baze biccác gorí aró. Sada sida manúic. Janabe Rosule Mokbul sallallahu alaihi wasallam gastala góror mazé boi aró. Allar zikir goródde ottór mazé añára sola manúic íba dake zai aró, "Assalamu alaikum." E zomanar mazé salam dengori diya forir zo. Hodo hozor azimore aijja baijja bekkúne di fiçaiyé de. E Abu Jahillor bisar bóle óna baade kiyé gorí no faribá. Aijja Abu Jahille mottún uth kódol loiyé de. Mac foijjonto giyé goi. Kiyá maito gile mottor aijja dim, hailla dim, foru dim. Aijja zettór mazé zaim bóle kiyá maito giyóm. Mor gorottú lati mari baár gorí felai diyé. Mokkar aijja baijja bekkúne dahái diyé de. Abu Jahillor bisar óna baade bóle kiyé gorí no faribó. Abu Jahile Rosulor hotá manibo né ki? Óna, góror mazé keristar asé Rosulore haribálla. Matár uore Rosulore tuli dil de Abu Jahile. E Abu Jahile Rosulor bisar manibo bóli horattú biccá aiyé né ki? Aiyé né ki de? Óna, etún mazé jenabe Rosule Makbul sallallahu alaihi wasallam manúic íbar hotá bóli aró fal mari uçí giyói. Beci ahalak accíl zuwa. Allar nobi jenabe Rosule Makbul sallallahu alaihi wasallam zettór mazé sura Ikra nazil baade góror mazé foóñice goi. Zammiluni, zammiluni, zammiluni. Ó mor bicca bibi, mor ekká hombol zabai do, mor ekká hombol zabai do, mor ahéri halot bela lage. Aijja gator mazé manúic uggwá ai, more en siba sikkere, mottú gat dóra giyói, beci sikkere. Mere dimma biyar imma telkin ki hafer Allar nobi. Zammiluni, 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 mor ekká hombol zabai di. Hara hotte de bibire. Etún mazé bibiye hombol zabai di. Sitar mazé boiyó tai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Onottú ocanti ówa no foribo. Allar zate pake onottú maincóre halak no goribo. Zomin iyanor mazé onottú manúic baki rakibo. One rari maiya boindor bazar goróinna, goribor feçor hóbor loinna. One zomin iyanor mazé manúic ólor duk dorod buzoinna. Manúic ólor gatti boi góror mazé foóñsai doinna. Allar zate pake onore halak no goribo, halak no goribo. Jenabe Rosule Makbul sallallahu alaihi wasallam Mokkar goli kiyá neri. Fua bole maiyafua uggwá gatti uggwá botta kiyá loi. Maiyafua ek tikka giyói, boro giyói de. Etún mazé hoó de, "Tui hoçé zor? Tuáñr gatti more do na, mui barai di farom na." Yián nobi óiye de. Etún mazé buri hoó de, hoó de rasta ibá bai zomot de, hoó de bor rut bai no zomot de, ere bole Muhammod uggwá. Sahabi ói bole din bodole belate Muhammod uggwá foida óiye. Tar hoó de mout no foribolla fot bodoli zomot de. Ki bodoli zomot de bole? Fot bodoli. Ere maze maze zurot nai, ót gori farim né, aijjó no hoisso. Ó bazi ól, aijjó 1 gonta no, en gori zura cúru óiye. Asóle rahámotor mojlis to, etolla zura nai, idu iyan hono aij no to no zuri balla hoisso ri zura. Tuittam kiya, somo bai kodor gori na. E buriye Rosulore hoódde, hoódde Makkar maze Muhammod uggwá sahabi manúic bole foida óiye. Ei manúic ókkol din bodoli dilam, tattún basi balla hoódde fot bodoli aiyé hoódde, fot bodoli aiyé hoódde. Rosule kessú no. Gatti wa haram loi, gorom maze foóñsai diyé, Torba turi robo te haro bua hore ar bua. Etún maze hoódde mui eri Mokkar Abdullar bua Muhammod mui eri. Ó babba re! Tuáñr bonnai niki maincé gorédde? Tuáñr sirasiri niki maincé gorédde? E zominor maze tuáñr dile akhérate manúic no dom. Tui ekka more kolma foro na. Hoi baade burire gosol gorai. Uzu gorai baade Allar nobi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah forai ar kolma forai Islam kobul gora bái. Ekka ekka akhlak accíl, beci akhlak accíl. Jonabe Rasul Makbul sallallahu alaihi wasallam decittu óile goi, bidecittu óile goi. Hotá ekkán zodi hoiye de óile honodin no faraito. Kintu ja goramot, one baade bisar goríya, kiyé nai bóle hoiye mottor. Pegambor bóle fal mari bóle, gór uzu aizar goi, Abu Jahilor gór uzu aizar. Entu bóle gastala, Allar nobi gastalattún uri no tore. Oda hoto Abu Jahilor góror maze gir girabe. Bibi hoódde tuáñrattú no meleria biyaram óiye, tui en guri giri kiyá háfor? وامتلأه وأبو جهل به وكذا مستعجل بين الإبل. وامتلأه بل أبو جهل به وكذا مستعجل بين الإبل. إذ رأى فحلا يصول قاصرا آخذا رابحا شيء مطال. Cáir hoódde, Allar arefe formar, eçattún añára zara manúicor fúañti pegambor añá cúru goijjé, eçattún Abu Jahil góror mazé gir gir hañde. Góror doroza táiba de doroza baijjar, Abu Jahil usálar ibá hon manúic óila? Endilla Mokkar thík duita góror mazé añáre kiyólla dhakor? Ettór mazé te Abdullar fua Muhammod, Abdullar fua Muhammod, hoda one thík duita góror mazé eto hosto gorí kiyólla aiccó, one mater bóle, ze mater bóle ze. Beçiye hoódde beça ibá góror baát uçé na. Góror mazé óile Abu Jahillare haçin dórin gorér. Héen hodún manúic naiya. Beçir baáttú, beçir muúntu óile górot bak goille ban. Ki goille ban ze? Bak goille ban. Góror mazé beçire sóolot sofai ban goré. Baáre gile maincór loi aró muke muke to mati no fare. Héen hodún baádur nai niliya, hát tuille iba. Ba buzé wa, Abu Jahille tuille ari, Rosulore górot óile galali goribo, Rosul muúntu aile besaran tar. Héen hodún manúic nai niliya górot goille ki gole ban? Bak gole ban. Allar kosom, bazu beçiye beçain górot goille górot tui neri neri bala ango. Ya. Ei, longi ora, ya kalan dilla, ya gala goijjo, wa, fottí raittor hodún beçain neri beçain dora. Zindigir fuañijja. Híbare bái duri duri thagon, tui aijja gorí de hono hotá nai. Tui híba táiba de neka sára, kamarar bútore zamai, neka sára zamai, tuáñr namazor dular mazé bilai, tui hén goródde ande tuáñre kiyé no hoór? Hotá no buzón niki de? Bana híbaye ekkena gorí fura gú félai di no fare de. Híbare zarar mazé bak goille fán goré. Híte óile bóle de, góror mazé íba yó asé, raitor 12 baze aibó. Aái baade íbare tú uddár dibo. Hotá no buzón niki de? Híbaye kura gún félai dibálla cómot no baze, bordac gorí no fare. Híbaye tuñí addor loi duñrot dóile keéngori bordac goríbo? Hotá buzón no aiyér niki de? Íte Abu Jahil dóilla manúic eri de. Górot óile beçir muúntu Rosulore galali goríbo. Rosul aiccé moto one mater, ze zu mater. Rosule hoódde ze zu mata no goríbo, tor ze zulla aiccé no mui. Hóde one tui tui zai góror mazé no hosto gorí kiyólla aiccó? Hóde lamba hotá no hoi, manúic ibáttu ulla to óine. No bóli hoitó sar bóle de. Hóde ói ze, óile to óile tiya bekkún saf gorí goni dibi na, ibáre foriskar gorí saf gorí. Hisab kitab gorí aró saf gorí lenden saf gorí dila. Górot zai baade kamarat goli beçittún ze dún tiya de bóle bekkún de tomma de dibi lagi. Allar nobi manúic ibáre de tuáñr górot tui zogói. Etó mazé beçi hoódde beci baádur beça na. Górot óile Muhammadolla dóu-dóurai dar gorí aiccó. Hadiya Muhammade, tuáñr dorbaror mazé aiccé motor tiya bekkún saf gorí goni dibi laiyo. Ó beçi, tui beçi beci bagitta beçi, ki bóle de? Tui beci bagitta beçi, beça ara dilati. Tiya gún bana ziya no diyaró, hailla din na din bóli hoitó saikilum de. Muhammador hanor mazé bodda bodda duwa sara uththé ari, ki uth bóle de? Bodda bodda duwa sara uththé ari, a gorí de. Zodi tiya no ditum bóli, sara uçar feçot zaitum bói, tui beçiye beça ói, more tuwai no fadi. وامتلأه بل أبو جهل به وكذا مستعجل بين الإبل. إذ رأى فحلا يصول قاصرا آخذا رابحا شيء مطال. إذ رأى فحلا يصول قاصرا. Atikka Muhammador hanor mazé bodda bodda duwa sara uththé ari. آخذا رابحا شيء مطال. E sara biçar uçótte feçot zainto bóli, e Muhammador fuañti aiccé de manúic ibáre tiya saf gorí dibi laiyum de. Ki beci bagitta de bóli more faiyum. Noóile aijja mui ki rukbo? Ó, tin gúnta zobinor musolmanor maiyafuwa tuwa. Abu Jahile Rosul hoódde yián sini faijje ki no fare? No buzón niki? Sini faijje, sini fari baade Abu Jahile Rosulor hotá no fúnedde. Rosulor mojlisot ma no zadde, Rosul loi aró dattaratte, Rosulor hotá loi Abu Jahil ettún hedayot no ódde. Inne kosúri niki Rosulor kosúri? Ar kosúri re bái, Abu Jahillor kosúri óile, bái o muhtaram buzurg dustó, bana hoiyattún ekkelas táile no óibo, fúniyattún ekkelas táa foribo. Hotá buzí faron né? Bazi, Allar zate pake añára beggúnore ekhelasor sáte fúnibálla toufik dan gorouk. Incállah, bari óinno ze. Onora itminan óiyo na? Accá, tóile waz cúru gorí na dela. Ayat uggúa foijjí di zuwa. In mane onora baáttun kusa ate manúic bailot fua gorai di zuwa. Allah Kuranor maze formar, وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم. Ó musolman ól, onora biyák házir óiye de tará cánti loi razi ó né ocánti loi razi ó de? Mata foribo. Ocánti loi razi ó de manúic sóta aile táit fare kiyá? Añárar eçé gór furai dile, dóra dóri bec óile hodún manúic kúci ó de asé. No buzón niki? En hoótte hoótte asé, Ruáingga loi aró hañzi háiba de en hoótte hoótte asé zon. Ki loi bole de? Ruáingga loi, Ruáingga íba. Te to hoór niki hañzi háitam, kusi bata niki? Óine ze hotelor maze de kusi bata hín buli táijje balla. Añára Ruáingga hañzi háiballa tuaidde niki de? Ki háiballa tuaidde? Ruáingga loi aró cánti loibálla loi tuaidde. Allaye hoódde, mui cánti ki loi dim diyam, tuáñrare wada dómor. Allar wada one misá óit fare né ze? Allah one honikor bonai né, hañlole faca goittó. Honikor hono tal tubai né, faca goittó. Honikor hono dada né ze Allah? Ó buze wa. Allah honikor dadaiyó no, honikor tal tubaiyó no, honikor hañlaiyó no. Allah hoóde íba Allah, وهو علم لذاته الواجب الوجود المستجمع لجميع صفات الكمالية. Allah tarif gorédde, Allah hoóre. Allah hare hoóde. Onorattún honíke fusár loile, ó musolman ól, añárar ere God hoóde folanare. Bhagwan, Hinduye Bhagwan hoó. Inglicor maze forai óile God hoó. Moge ki hoó? Fora hoó. Hoó ki no hoó ze? Añára ki hoi? Allah hoi. Kúda addú no hoito hoór. Añárar Cékul Hadis sábe añárare sobok amma tora Allare Kúda addú no hoó añkor. Kiyá? Kúda yián Allar zati nam no, sefati nam no. Allattún ekkán zati nam asé, faidar hotá asé, monot raái faille behétor óibo. Ekkán ki asé ze? Zati nam mani asóli nam, yián honnán? Allah. Ar hoó Allattún sefati nam asé 99. Hér bútore Kúda hoó ekkán kire nai. Kúda yián hontará hoó de, uporwala. Kúda iín hone hoó de, Hindu ókkole hoó de. Kúda mani khud anewala, nize baze óinna. Nize baze anewala mani nize baze aiyóinna. Ze hono aiyónnalla, aiyóinna nikko no táibo. No buzó ba? Allaré zodi Kúda hoó tóile, hotá kúb buzá foribó de. Kúda mani ki ze? Nize baze aiyóinna. Nize baze zodi aiyóinna tóile, híba beça. Nize baze aiyóinna nikko táa no foribó. Foribó na de. Allattú hono bou asé né? No mate wa. Allattú bou asé né? Tó bou no táile añára Allaré Kúda lofzo bebohár goríle sóiyi óibo né? Kiyá? Allah hoódde, وله الأسماء الحسنى. Allattún bála bála nam ól asé. Onora ittar no goijjó. فادعوه بها. Saiyó ze hotá, ammottú onorare añí Kúda no dhakito óitte yiánor dolil dir. Allah hoódde Kuranor maze, فله الأسماء الحسنى. Allattún bála bála ki ókkol asé? Nam ókkol asé. فادعوه بها. Ki ze Allaré keén goró? Dao. Allar 99 sefati nam, ar ekkán ki nam? Asóli nam. Hér bútore lofzo Kúda asé né ze? Onora hoó, alem ókkol asé mojlisot, hoó lofzo Kúda asé né ze? Etolla mane añárar Cékul Hadis sábe hoódde, mottú hoó de na fosón Allaré ki hoó? Kúda hoó. Allaré tuáñra ki hoó? Ahale Arob ókkole Kúda háfez no hoó, ín Hindu ókkole hoó de. Tará ki hoibo? Allah háfez. Tó accá, God hoilam, Godor oda tuke es forai do sai. Diyó na ze? Those hoiyé de. Inglicor mazé S forai dile mottor kiyór maána ói zaibói? Becor maána óibo né ki de? Tóile tará Allaré God hoibá ar. God hoilé mottor S uddá forai dile mottor Allah ókkole no ze. Allah uwá. Ba buzón né ki, añára hotá behón né ki? Allah uwá, uwá, ela zodi añí God agottú S forai dile mottor Allah bec no né de. Tóile God ó hoi farir né? Farer né de? Kúda hoilé yó Allah ni oinna, oinna Allah, oinna ni kó dorhar, Allattú ki nái? Bou yó nái, fuain ó nái. Bógowan ó hoit no faribá. Tóile Allaré ki hoó foribó? Noóile 99 sefati nam asé de, lói hoó foribó Rahman, Rohim, Malik, Kuddus, Salam, Mumin, Muhaimin, Aziz, Jabbar, Mutakabbir. Iín Allar ki ókkol? Sefati nam ókkol. Asóli nam óilde ki re? Allah. Allah Kuran mazé hoódde, "Falahul asmaul husna fad'uhu biha." Allah, Allah bála bála cúndor nam ókkol asé, tuáñra híin loi Allaré dhako. Añára zodi Kúda hoi dhahaidde óile, Allar zati nam no Kúda hoi de, Allar ki no? Sefati nam no. Tóile onora hotá saf gorí buzí faijjó né? Hotá anténna buzí no zaiba, no buzíle abbar sual gorí faribá. Kúda hoiyé de yián mazé onorattú hono guná ódde no. Kintu ki no ódde? Cúndor no ódde. Kiyá? Allaye ki hoiyé? Ó Kúda, en hoilé mottor Allar 99 sefati nam ar ekkán zati nam ín golon né ze. Allah Kuran mazé ki loi dhahaito hoiyé? Noóile zati nam Allah hoi dhaha, noóile sefati nam loi dhaha. Ar zati namor bútore, sefati namor bútore Kúda hoi diyé. Tóile Allar dhaha sóiyi óiye né ze? Inglicor mazé God hoi ókkol lage dicánor, Urdur mazé Kúda hoilé dicánor, bekkúnottú aró bála nam honnán le Allah. Abore Allah haré hoó? Allah haré hoó? Bála no óibo en hoitó no re, goijjó de tarare guná óiye en hoitó no de. Ó bái, añí cikká diyan di. Kúda hoi dhaikkó de tarattún guná óiye en hoitó no de. Kintu na cúndor, na fosón en hoitó kiyá? Allar Kuranor ayator mukhalafot. Allaye ze nam loi dhahaito hoiyé, añára Allaré ín loi no dhahaito. Kúda kiyór bútore nái? Allar hono namor bútore. Ela saf gorí buijjó né de ela? Allah haré hoó, huwa alamun li zatil wajibul wujud al mustajmi' li jami' sifatil kamaliya. Allah hoóde uggwá bóle wajibul wujud ore, zibá age lóti accíl de hé uggwá zat ore. Al mustajmi' li jami' sifatil kamaliya, zibáye sifate kamaliyare bála bála sifat ókkolore ekkattá gorí loi dibar ki hoóde ze? Allah hoó. Allah hoóde uggwá wajibul wujud ore, zibá age yó accíl, ehón asé, muúntu yó táibo. Al mustajmi' li jami' sifatil kamaliya, zibáye sifate kamaliyare ki gorí loibo? Ekkattá gorí loibar ki hoóde? E Allah hoóde. Zibá age yó accíl, ehón asé, muúntu yó táibo. Yá Allaye Kuranor mazé wada dede, Allar wada honodin hélaf no óibo. Allah hoóde bonda, mor bonda ókkol zetará iman aní baade cánti duwa, mui tuáñrare cánti dim. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات. Allah hoóde mor bonda ókkol zine foijjé لا إله إلا الله محمد رسول الله. Mor bonda ókkol zine kalima fori baade وعملوا الصالحات, bála bála ham ókkol goijjé. ليستخلفنهم في الأرض. Mui Kúdaye tarare zominor mazé hókumot ola banai dim, zominor hólifa banai dim. Ki banai dibo hoóde? Zominor hólifa hoóde, zominore tarar gorí dim, dec tarar gorí dim. Allah ín hoçé hoóde Kuranot ki goillé dibo hoóde? وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات. Mor bonda ókkol, zine iman aní baade bála bála ham ókkol goríbo, ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم. Mui Kúdaye tarare zominor girós banaim, zominor mazé bol ola banaim, pawar ola banaim, cókti ola banaim. Ki aníle dibo din? Hoó na de. Onora mazé mazé ki mocuwara sole? Waásor mazé tará bái endúttu fúinto aiccé. Ítarattún ze aleme waás hoibó, íbar uzu saita foribó. Hano lagai diya foribó, diyano diya foribó, tóile Allaye waás hoiyér zubanottún onorattún asór de endilla hotá bair óibo. Ín onorálle mute goré de. Onorá lorasora goríle, towajju hom dile, hannán ikká dile, dillán baáre dile, ham óibo na de. Eçé boói zodi fudinna faní saf gorí félaile, eçé boói zodi micín hoçé mater, odin oddile odin wazot accílam de zuwa. Hédin Allar loi mukabala hone goijjíl, mane manúic sini no fare. Allar loi mukabala hoilé buijjó né de? Allar loi mukabala mani, eçé hottún Allar hotá hoór, oçé hottún maincé buzí no fare fán uzor don. No hoói de kiyá, onorá ma faijja manúic ekká ar Islamikká ói giyói. Etto hotá fúni no faro. Añáttu sóore waz fúrai diyan. Añáttun hédin ar ekká mati dan, faikánár asé tó rou bair óito. Añí Londa Ali hoiyí, Allar kuduroti micíngor awaz ar awaz hábila. Añí bola zuri hoói giyói de ze, kintu no cánti ati ati asman baade no cánti aiccí. No hoó kiyá onorá bicí ki ói giyói, ar Islamikká ói giyói, onorá hotá ebbe fúni no faro. Étara no hoói diwa, zar bisar taré dibi laibo Húda, añí honó eçé medilin bair di no, añí honó eçé ki gaiyí di no, gan gaiyí di no. Añí ki hoitó aiccí de, tor gulami goríbolla manúic ókkol ikká dahaitó aiccí. ومن أظلم ممن منع مساجد الله. Ó maincóttu ar Allah hoódde zalem honnúa óibo, zibáye Allar mosídottún manúic ókkolore zikir goráttu kengori roi. Mosídottún zikir gorá, híyan zikir hé zamanar ma mosídot goittó hísabe uçáinna waz hísabe híyan hoiyé de Allah Kuranot. Hotá buzí faron né de? Yíanotte Allar ki gorídde? Zikir gorídde. Te añára hodún zikir gorídde manúic towajju fira fira ki no fira de? Fira. Tóile añáttu kúb ocánti accíl, hone goijjé hoi no fari, haré hoiyum buli hoi aró waz ta fura di ki goijjé. Kiyólla hoiddé, onoráttun bicí huciyar Kuran hádis iín, iín táde uñçor dóilla Rosule hoódde. Tar goijjé kiyór dóilla de? Awara uñçor dóilla bóle Kuranor mesal. Kurane tare tare ki no goré de? Faida no goré. Mokkar zominor mazé Kuran Abu Jahillare góror bari bisi uçar dite hoilé de, hoóre de. Ba buzón né ki hotá? Onorá hono ocánti onno hotá hoiddé. Asúr lagi hoiddé zuwa. Eçé hottún Kurani mahfil, oçé hottún dán micin uggúa. 2 gónta somot dán no faitto buli. Hono manúic íba mori zaito óine ze. Kintu yían keén óiye? Alal elan Kuran loi aró hádis loi mukhalaf gorá. Onorá yían buzí faijjó né? Yían buzí, onorá edin otto zin manúic asé né? Añí kúbot goijjí, micin bon óile mattor añár awaz só fúçe, noóile awaz keén ói zagói añár gúa, hoçé hadi zagói. Añí ki micin ór mati faijjum né ze? Añáre dhekká mane betri lagai diya né ze? Ó na, hono teri ke betri ótte nai uggúa. Te Allar zate pake endilla manúic ólore endilla no goríballa toufik dan gorouk, bicí hótara. Táde uñçor dóilla bóle de Kuran hoó diba. Kurane zare zare faida, Abu Jahillare bari bisi Kuran nazil ói, Abu Jahilla oçé haça háiye bodorot jahannam rosit ói giyé goi. Salman Farisi, Farisottu ai, Suhaib Rumi, Rumottu ai, Belal Haboci, Habocottu ai. Kurane faida goijjé ki no goré de? Goijjé no bái? Rosulor cúttor sasa Abu Taleb, zibare Rosule 8 bosór zolata fali aró biya cádi gorai. Rosul ze bosór meérajot zaibar bosór, Abu Taleb entekal ói giyé goi. Yahá tok ke Rosulor cítanto, Rosule Abu Taleb cítanto hoiyé de, "Ó sasa, bana la ilaha illallah fottá na, more Rosul no hoilé no hoiyé." Fori faijjé né ze? Faijjé. Kuran ibá bicí hótara, zare zare ki no goré de? Kun dailot gola fela foribo? Hoçé gola foribo de? Rastat boiccí, ítarattú deha zai hom óibo zonoráttu aré. Kurane hén basé, beçiye hodún zamai basé fán, Kurane Allar bondú ókkol hén basibo, bazi ól. Mojlisor mazé hazer ói, ikká ikká diya no diyum ze, tañr hísab kailla gorí un di. Hotá buzíba, Allaye onoráre bairé hábati hábati fútli uttú hábat no nize. Hábar na bairé tuáre beyas no bor. Bairé no be cúkuriya goron ne. Lagaiyó to uggúa. Foódde hodún. Danot tara tara. Iín hono onor babe meçir tole hono gara hijjil ne dan iín ze. No buzé wa. Ges aissá mosa alu gula hodún lagaiyó. Ontún arittún bosta bosta gorí bazarot besór. Buzá foribo alu gular kum mari baiccát, mude lagaiyón de uggúa. Uggúa lagai baade, ukkán gasór mazé eccér eccér alu gula iín dóiya uggúa hámaka asé. Asé né ze? Íba honnúa? Allah. Allar hotá beggúnottún biccác gorá foribó. Allar loi zodi honikka fúnkai goré de óile, matal gasor mazé fún dhoille de, yáttu bóle nuksan óibo. Matal gasor hono nuksan óibo né de? Hoó na. Kuran hádis ere boyanor, oda ottur maik sári diye, nas gana de. Niki Kuran hádis hoói yáttu Allar nuksan óibo, niki nas gana doiyar nuksan óibo? Nuksan no óibo niki de? Kintu na añára hoilam de, nuksan nofá no sini dibo. Allah buzibálla toufik dan gorouk. Towajjur sáte fúniyum, beci baicca somot. Ín bout tiya hosta gorí mojlis yián kaim ói diyé. Tóile Allah Kuranor mazé wada dedde cánti tuáñra bonda ólore. Ó bonda ól, cánti faiba, mui tuáñrare tinnán bodda bodda niyamot di. Hoán dibo bóle de? Tinnán. Ek lombor niyamot, ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم. Mui Hódaye tuáñrare zominor hólifa banai dim, zominor girós banai dim. Tuáñrattún baca ói aró sur boni táa no foribó, tuáñrare mui zominor girós banai dim. كما استخلف الذين من قبلهم. Yar agor manúic ókkole iman aní baade bála bála ham ókkol goijjíl, ottór mazé zendilla añí Hódaye zominor girós banai diyum, ó bonda ól, tuáñrare yó añí Hódaye zominor girós banai diyum. Niyamot ekkán bái no de. Ó bái, añára etún fak háitte, nizor zaga zominor girós añára giyé goi, nizor gór barir girós giyé goi, nizor bibir girós giyé goi. Ki óiye de? Aijja añár bibi añár no, añár fua añár no, añár idi bira añár no, añí bainní di gór añár no. Bekkún tarar. Allah hoódde ín bekkúnor girós banai dim. Dui lombor Allar zate pake formar, وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم. Ze dórmo loi aró mor bonda ókkol razi óiye, dórmo honnán yián? Islam dórmo, dórmo yiánore zominor mazé azadir sáte goríballa mui Hódaye mouka dim, mui Hódaye toufik dim. Aijja 2-3 bosór ói giyé goi, bazu mosjid ókkolor bútore tebal dóri dóri fori zargói. Añára modorasa zaite, Faramburor modorasa bera bái zargói. Óine ze, ze dórmo loi musolman ókkol razi óiye, Allah hoódde dórmo yián goríballa mui tuáñrare mouka dim. Dórmo yiánore azadir sáte goríballa tuáñrare pawar dim. Yián óiye de. Tin lombor mazé formar, وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا. Mui Hódaye tuáñrar dilor mazé kafer ókkolor dor gorí óiye, e dor nelaiyóre tuáñrar dilor mazé cánti amon golai dim. Inot niyamot asé né ze? Kuranor mazé ayat ibár uore sailé, ibá mutabek amol goríle Allar bondar tar honó ham gorá no foribó. Tóile Allar zate pake Kuranor mazé ki hoiyé? ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم. Mui Hódaye zominore girós banai dim, zendilla yar agor zomanar manúic ólore banai dilú. Yar agor manúic ólore zendilla zominor hókumot dilum, girós dilum, tuáñrare dim. En ekkán mesal, en ekkán gótna fúniba né ze? Keén hoó onora? Zibá Misiror mazé raza óito, ítare Misiror pablik ókkole Feroun hoito. Ki nam hoito ze? Feroun. Feroun zibá Musar zomanat accíl, ítar nam bóle ze Musab. Ki nam ze? Musab. Asóli nam Musab, taré decótte ki hoito? Feroun hoito. Híte bóle ze Misiror baca. Ki za bái? Baca hoilé buzón né ze? Mani íte arek decótta manúic, Misirot ze aró están loiyé de. Hotá monot raikba, baca maincé dec hóraf goríbo. Fucfuccá hotá mon hóraf goríbo. Feth feththá zore rasta hóraf goríbo. En noó ze mamala. Ferounnaye keéngorí dec hóraf gorér. Boni Israilore añárar dóilla keéngorí zulúm goijjé. Allah Ferounnare tobá gorí aró Boni Israilore keéngorí decor girós banai, yián ekká fúni só. Ferounna bóle juwanir thaimot biya cádi no goré. Decóttu neeli aró Te cáir goittó ki, سیر کر دنیا کی غافل زندگانی پر کہاں، زندگی تو گر گزرے نوجوانی پر کہاں۔ Háilla fór, juwani fúrai zaibo bóli. Ebar oinno juwani thaimot gottú neri aró. Ar ekkán decor mazé foóñiccé goi. E dec yíanor mazé foóñsi baade, ebar oinno eçé uggwá bóle manúic lot faiyé, taré meheman nowazi gorédde, ibár nam bóle Hamainna. Ki nam ze? Hamainna, honnúa sinó né ze? Ze Ferunnalla usol gorí ekkán bilding mainné. Musaye zettót mazé Allah uggwá asé de Ferunnare sinno diyé, Ferunne hoódde tor Allare mui fúrai felim bóli Hamainnare bilding ekkán baintó óiye. Bilding or uore de aró Ferunna tir maijjé, Allah fóristare hoódde tir uggwár mazé ekká lou borai de beça. Ite ekká mui moijjom de yián keén goró? Buzí fare. Ó bái, keén gorédde ó bái? Fúitta thuniye, halle hoijja dedde, báttole hoijja dedde, soóna. Ferunna uggwá fúitta thuni, Allar zate pak loi bóle mukabela goré. E Hamainna ítara lot faiyé, Hamainnaye hoódde, Bormar uiye cóñço lot faiyé duwa. Hoór de ó bái, hoçiyar manúic óila? Hoódde aññí fólana decór, aññí dec cáir goittó neillé di. Accá, tóile thík asé, tuñí ailé hoódde accá bondú gorí. Ki gorédde ó bái? Bondú zotaiyé, dustó zotaiyé. Duní zon neeli aró, zai aró bóle Misiror bordarot zai foóñiccé goi. Misiror bordaror mazé ekkán bóle gura keti asé, tormuz keti ri luwa. E tormuz ketittún, ítara zai aró tormuz ketir girosottún hána magir goi. Tormuz ketir giroso hoódde tuáñrare hána dim. Thík asé, entún ebbá tormuz siri loi Misiror bazaror mazé besi aiyó. Ferunnare, Hamainnare bar gorí di. Tará duní zone bazarot loi zai aró tormuz besi hána faní hái yíanttún bair óiye. Zai baade bóle Misiror cóorot goillé goi. Cóorot gorí baade, dui ek din tái baade Misiror zibá president asé, tarare céçi lekír, tarare ekkán dorhás lekír. Añára duwá bidecitta manúic, tuáñr decor mazé están loito sair, añára ekkán faille ekka táibolla mouka dile beci gom óibo. E solan thaim gorí dile. E solan thaim no goille, Singó mottó uitará mili aró kura kura gildi foóra giyé niki? Turu onora dukkór hotá foóra bilo, dukkór hotá monot raká foribo. Tóile cánti faile kúci laibo. Hotá buzí faron né ze? Habor bilor wá betor mazé tóile beraite gele tará tarattú kúci laibo né? Bútore aile zati Bangladecóttu kemp loi zano foribo kiyá? Wá bikkáttú dud beci ehón ekká hoimme de. Zaror mazé ziyán sis asé, hotá buzí faron né ze? Sis yían tar mazé ki no tá? Kodor no tá. Kiyá sis yían tar mazé fottí dehé de. Ela añárattú cánti óiye sis asé né ze? Hoó na ó bái. Bekkúnor ciyara soó saiba. Fíça, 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 fíça. Bangladecór ín saiyó sai. Hoba ze thep maille thep no gorí dhail háiye boli zargói de. Añára edún masóttu no hás de, háram óiye gussóttu no hás. Dhail di aró furut furut hótolot goilé hoba ze thair mas fiyot há bile de niyasot. Binna sóore faní bát hodún, gom bát túnore dui aró faní bát bana de, ítara no bole de, hondilla boille, hín niki faní bát hái boille de niki Azazile boille de. Azazil bole tebelot, enar bunsi no besiya, Idris bái sinibo, enar bunsi uggwá tebelot asé. Oba azi uggwá 200 tiya besi. Íba háile sun sun gam mazé golla asé. Azazil boiyaró bole enar bunsi tebelot háiye man. Añárar muúfi asé kiyólla zano de? Ki no faijjé añára? Azazil boiyar no faijjé. Utarar muúr totla de faní bát hái boli zargói. Ki faiyé de? Azazil boiyar faiyé de. Hotá hontú ki de zuwa? E Feroinna, híte ere zai aró ki mager? Están mager. Hotá asólot ki de uwántu onora? Ocántir zamana fora firaiyó. Singó ókkole gór dahái di dahái di aró giyan ólo ze, italar mazé dorbar gúa ikki ain hoi aró gunari no ólo ze. Onora ikka mane añárar ikka de bazi gún zaito no de. Ek horar mazé dui sair zon bainne de asé bazi. Ín fora no bilaiba. Hín zodi fora bilon goile, cánti faile ki no laibo, kúci no laibo. E Feroinna bái o muhtaram buzurgo dosto, e salam saingori. Tor hañse ekkán president hañse di aró, añí uggwá bidecitta manúic zai aró táito sair hoile tomar dorhas di. Hókumotor torfóttu tar dorhas kobul ói giyói. Musolman accíl de ín bóle Hozorot Yusuf alaihissalatu wassalamor dórmor fore accíl. Feroinne zulum goijjé de, ítara hon dórmor fore accíl hoilé ki hoibá de? Hozorot Yusuf alaihissalatu wassalamor dórmor. Dorhas kobul ói baade, e Feroinnare hamainnare zaga yíanor maze bosór anit tái. Sola fira zettór maze muckil ói giyói. Dui zone abar dorhas ekkán tuler. Dorhas keéngori tuledde? Ó decór president sáb, añára British manúic, añárattún tiya foicá nái. Ham karbar goríballa honókkán cízo nái. Hókumot zodi farot tóile añára ekkán ham mutayin gorí dile behétor óibo. Musolman ózinottún dile mazé no táke, sada sida. Feroinnar ottu hamainnare dhaka fusár de, tuáñra ki ham dile kúci óiba? Hóde ekkán ham dá zar. Ó ki ham? Hóde Misiror ziyán bottá koborostan asé, murdagana de asé. E koborostan dhakka dile beci behétor óibo. Manúic zodi more dóile gara baiccá, tarare uggúa uggúa tiya dile añára soli no faijjum né. Ki maikké de bái? No buzé wa, koborostan dhak. Duniyar maze dhak 15 zon accíl né? Foilor dhak ela asé né? Foil bana añára beci cúndor, ar kiyé beci no faribó. Engori dhak no accíl. Baic bana añára beci cúndor, ar kiyé beci no faribó. Gas bana añára beci cúndor, ar kiyé beci no faribó. Iín óde dhakir diya. Dhakor maana pablikore ki goron? Nuksan goron, e haiya hon. E beçare bóuçare haraiba né baade. Ela dhakor cúru duniyar maze goijjé hone? Feroinna. Zetún maincé dhak goríbo, Allah bóle taré kiyamotor maçor maze Feroinnar fuañti hácor goré. Har fuañti de? Biccác no óile ki de? من كثر سواد قوم فهو منهم. Pegambore hoódde ze honókiye ar uggúa gair koumor jamaatore baçai dóile Allah kiyamotor maçor maze har fuañti hácor goríbo? Feroinnar fuañti hácor goríbo. Kiyá? Híte gair koum loi ki óiye tolla dustí goijjé. Añí lamba gori wazot hoilam, onorare hoó no za falla. Marufe Mosnubir maze Allama Rumi rahmatullah alai Benga Dun Dujjar ekkán gótna lekí. Házzo bái, Benga Dun Dujja, eggúa bóle borun dur loi, ar eggúa búa beng loi, tará duni zon dustí goijjé. Bengare undujje dobon, tuñí toó de fanir morot tái tái de bilot. Añáttun tuáñre laile tuái táile lon no fai. Tuáñttun añáre laile tuái táile lon no fai. Ítara izi bizi moidanot óibo diri zuwa. Obon tóile tui no aile ekkán telifon gorile beci behétor no óibo né? Óde kengori kuliyum. Allama Rumi lekédde ze nizor kitabot, Mosnobi Corifot. Hóde añí duanor maze biskut sur goittá de ekkán duan asé. Duan iyanor maze nairel rosir hóde lora hó uggúa asé. Héntu nairel rosir buna uggúa aníyum, tuáñr keinot ek matá, añár keinot ek matá baní diyum. Tuáñttun añáre laile than diba, añáttu tuáñre than dim, duni zon dol ói. Ela ki goille de bái? No buzón niki? Telifon eçé fara fara hodún, age telifonor ki dhak accíl wa? Accíl né, onorar accíl né, hozani. Ela hodún diye de asé telifon. Edin na, ede midiya dhak de eçé bóle. Hóde añárattun manúic laibo, tuáñrattun hodún maincór ki do, lombor do. Telifon uggúa diye, kiyólla diye de? E farar maze guiya gaiya zao, ta ki goríballa? Hoiballa. No buzón niki hotá? En hoile bout kiyór gas fore, waz borat no goijjó bazi ol. Waz borat goille more hoódde balla en laibo. Añí Allar kosom honi gorí hoóidde no, mosala boyan gorídde. Allar toroftú basibálla añí honi ki goijjé, añí onorá barama saik goittó accílam ni. Itará telifon loi duni zon zuwa azuk ói dolor. Óti óti, zettór maze der mac boijjé, Me mac cúrai, Jun mac cúru óiye, asmanottú lagatar baric boros raha hai. Ghangor ghata charo taraf chhayi hui hai, meh baras raha hai, musaladhar meh baras raha hai. Lagatar zot zettór maze cúru óiye, Hundujjar gator mazé faní goli aró ailottú dhubi giyói. Hundujja gator mazé tái no farer, faní fura giyói. Zominor uore happut happut gorer, happut happut gorer. Tará gatot tái faribó né ar? Dui tin dinor waicca boni giyói de uggwá Allar mokoluk uggwá sir. Zir bekkúnor rizikor zimma Allar zate pake loi félaiye. Saiyó diya. E sijjattún bul laiggé de, ikká ikká zominor mazé fakkar honó ekká mora dehér né sar. Atikká mikká sar de asé mazé bor kura gom mazé hundujja uggwá happut happut gorer. تعریف اس خدا کی جس نے جہاں بنایا، پیر تلے بچھایا، کیا خوب فرش خاکی۔ سر پہ ایک لاجوردی سائباں بنایا، جینے کے لیے ہمارے کیسا زمین بنایا۔ تنکے اٹھا اٹھا کر لائی کہاں کہاں سے، کیسے خوبصورت سے آشیانہ بنایا۔ Ó Allah, ó Kúda, tui en ken faros? En azi bazi fanir mazé manúic ottu nái. Ó Kúda, ere ettór borundur uggwá ken mallá rizik diyó buli hoi. Birbole lami aró borundujjare loi aró ór mikká uçer goi, tolottú ki dhulibo? Fúta loi beng uggwá bainná dhuler. Ó Rabbul Alamin, ó Kúda, tor tarif keéngorí goittúm, ó Kúda. Aijjó mui hundujjare mor feçot diyaré fet bóri no farom, kúciye fatta bari zargói. Tolottún dui tin din hái farom de fatta buabe uggwá dhuler. Bahár mazé hundujjare eri baade mikká lami bengé yó tuille goi. Tuli baade hundujja zettór mazé siror adár boni giyé goi, honó boni giyé goi, hona, bengé boni giyé goi, kiyá? Hundujja loi aró bengé loi dusti goijjíl de tolla. Óine de, ó musolmanor jamaat, duniyar mazé ek balucca, ek bucca fet boraibálla, duniyar kafer ókkole maa boin besa kina gorór. Óine de, nizor musolmanor izzot aburu dóngco gorór. Musolmanor mal doulot dóngco gorór. Aziya fet boraibálla gorór. Háliya tuáñr théng foijjonto, matár sul foijjonto jahannamor hoinor mazé zolibo, zettór mazé keén goriba? Surot asé né de? Hundujja zettór mazé siror adár boni giyé goi, bengé yó boni giyé goi, giyé né de? Zettór mazé kafer ókkole jahannamot zaibo goi. Allar zate pake, ó musolman, tuwai tuwai, zine musolmanor nam dil, kafer ókkole ham goijjíl. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. Ó kosomor ókkol, alok ói zogói. Duniyar mazé tuáñralla manúic gúm zai no fare, kura gunari diya foijje. Sónga tai bade beng no fadila de manúic ókkol. Hone hoibo de, Allah hoibo de, ó dhakra manúic ókkol, kafer ókkol telifon gorí gorí hóbor dila de, musolmanor maa boin ókkol besa kina goijjíla de manúic ókkol, uçó uçó, tuáñrar dustó ókkol furere tuáñre furoi. Hoi Allar zate pake jahannam bole meram maribo. Hotá buzót aiccé né de? Allama Rumi lekédde, ó benga zeéndilla bekuf ói giyé de musolman ókkol, benga zeéndilla bekuf ói hundujjar dusti goijjé, tuáñra musolman ókkol bekuf ói aró kafer ókkol dusti no goijjó. Zodi bekuf ói kafer loi dusti goró tóile, benga bekuf ói hundujjar dusti goré fán mamul óibo. Zettór mazé hundujja siror rizik bonibo, bengattú bana foijje. Zettór mazé jahannamor rizik kafer ókkol bonibo, Allar zate pake tuáñra musolman ókkol dibo. وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. Allah jahannamor mazé buli zal dibo de kafer ókkol loi, manúic ókkol loi. Allar zate pake tará fujjil de, murti banail de, cíl ókkol ín bole kiyamotor din fana no goribo. Óine de, hínore fuzoiyaré furai dibo de, cíl ín bole golai golai zal dibo. Eçe háriye dibo. Kafer ókkol loi dusti goijjíl de, kafer ókkol loi aró ekena goijjíl de. Allar zate pake manúic ín eçe golai dibo. Elai bái o muhtaram buzurg dustó, fer nai, Misiror mazé foila cúruttu dhak cúru óiye. Allah bazu ottót, Allar naforman ókkolore cásti diyére, ere de, te zena goille Allah sai táke, te tabbe goille yó sai táke, te guna goille yó sai táke, te moloire gebali goille Allar zate pake sai táke, lastottú Allar zate pake وإذا أخذناهم بغتة وهم لا يشعرون. Atikká dóribo de, Allar zate pake taré mouka no dibo. Taré chance diyé de dua, Allar naformanore. Ettefakon bóle Misiror mazé e bosór obabi aramai, dine 20-30 jon ottu manúic morar cúk. Har báiggo giyé goi, no buzón niki? Ferunnar báiggo. Ó bái, foror mout, nizor rizik tonor gor half building banile monot asé né? Nai niki? Onora hotá cóorot no buzór kiyá? Diyan hom dóro falla. Foror mout, nizor rizik tonor gor ki bainne de? Half building. Foror mout no buzó falla. Uitare mobail loi dóri diye goi. Itar ore baijjar. Itare ere suraiye goi. Maikké de 2 lak, loiye de ho lak? 10 lak. 2 lak tiya uite háiye, 8 lak tiya ite loiye. Uitar mout ói zargoi, itar ki boinne? Rizik boinne. Tonor gor ki bainne? Half building. Allah gúm de diye de asé né? No buzé wa? Sóddo ittar Allar zate pake jonnot bani gúm de diye né? No buzó niki? Céçir mazé ten diye de tomar no golis bera, ui sa asé tu ton de. Tai gal fora lan sabar mari furat fora. Allaye duniyar mazé tabbe goijjé de mouka diye né? Uitar mout óiye nizor rizik banai fujjó ra hábai. Tonor gor half building mane no loiye, Allah de decóttu dan óile tomar adar. Goijjé ki no goré Allaye? Allare duniyar mazé tuáñra banai faiyó de, ze mone an goró de. Goijjé ki no goré, óibo ni hók hotá né misá hotá? Onora hók hotá no niki? Nizam mari kar óiyo. Foror mout, azzonor mout, tar rizik, héen hoi buzó. Azzonor mout, tar rizik hole tonor gor ki re bái? Half building gúm de na. Sóddo itte en nazu niyamot loi aró, há bái, 10,000 bóle, pakara maiyafuain, añára uggúa no bái, uggúa bái diba, tui tani soli diri zuwa. Híte bóle ho házar dala goijjé ó bái? 10,000. Era uggúa uggúa loi di zuwa, híte aró beci gida far goijjé mane giyé goi. Mon bái maiya de aró gasór mazé sóki no de goi nuwa. Kufukka mari de, bóle añí tijjun de no hone. Iba azzone siri fare né. Elai añára góror mazé loi di, híbar ó giyé goi, era ar honi kon nai bóle añára. Sóddo itte howa dala goijjé de ó bái? 10,000 bóle noiya juwan óiye de. Juwan óibar koribo ide maiyafuain 10,000 dala goijjé. Ó bade jonnotor mazé gas banail de bóle, ettók bóle cúnar, arektók bóle rufar. Faik ókkol bóle cúnar, faik awaz dito. Golibálla Zardusot gulam loi, dorozar mazé fara bazu gatti manúic uggúa tiyai roiye. Eiba honnore añí no goli tore golibálla mouka hone diye? Maiyafuain loi dol óito sar, tuáñr jonnotor mazé Allah hurgilman dibo iduwa. Ite ki goijjé de ela? Hurgilman dala goijjé diri. Ó boro sordar, añíre Azrail, añíre Azrail. Hóde more ekka gura tun anibálla ekka mouka dese na. Tore mouka dibar nai, tore mouka dibar nai, ói. Durar mazé ruh kobos gorí meçir mazé dhang gorí felai dibi laiye. Allah mouka hoddúr diye, jonnot nalo de, tar goilto no diye né. Ela Allah yó feroinnare sáñs diye de, laasottu kengori maribo saiyo na diya. Sáñs dite dite e decor mazé muta behoc ói giyói, feroinna tuang gori giyói. Hókumotor sai soijjare tiya di. Hókumotor dhoóñr maincóre kuijjare kule decor kule. Koborot tak bekkún loiyaró, ite koborta doni ói giyói. Ite rattar mazé tiya bec ói giyói. Etún mazé ya, e decor bóle boro ziran teka loiye. Dadar lamattú ke uzin nai. Te rattar mazé teka loiye, feroinnare talak tutur lagi. Dada elo zai bade kafer diyan hoi no fare, uzir banai dibi lagi. Ó bazi ol, feroinna ki uzir óiye? Raza uwa bóle bekuf accíl. Kurboni re sokuzi re mucera darba kuni. Insuni Arkane dulot mulkera oira kuni. Ekka tiyo na bota. Ó bazi ekkana goitte no fari. Hé. Kurboni re sokuzi re mucera darba kuni. Insuni Arkane dulot mulkera oira kuni. Olondari tungu jaman musolman okkol. Bilai zodi razot dóre, kuñir zodi uzirot dóre, átiyar departmentot zodi undur diye dóre, en hókumot bonibo né? Hona, kurboni re sokuzi re mucera darba kuni. Insuni Arkane dulot mulkera oira kuni. Endilla zodi óttore dec iyan toba no óibo né? Raza zodi bekuf óile, fura maru feroinna zodi uzirot óile, samainna zodi buddí dóinna óile dec iyan táibo né? Táibo no bái? Bái o muhtaram buzurg dustó, e Feroinna tamma uzir boni giyói. E Feroinna uzir boni aró razare hoódde, añáttu pablik olla beci fet furer. E pablikottún thes di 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 góror mazé aibálla húrak ódde nái. One añár hátire añáttu fosoror thiañ loi thes un ekka maf gorí dile gom óibo. Raza hoódde añí mana gorí diyum. Na, Feroinna thiañ diyaró 3 bosóror ki gorí diye bóle de, decór mazé thes ókkol maf gorí di félaiye. Thes ókkol maf gorí diye, pablik ókkol beci kúci ói giyé goi, Feroinna loi beci razi ói giyé goi. Ettefak 2-4-5 bosór baade raza ziba aiccé, ítara bóle entekal ói giyé goi. Feroinnare beci gom manúic buzé zuwa, tare ki banai diye? Raza. Íte razar takkar mazé boi, takkar mazé giyé goi, hámainnare uzir banaiye. Hare de bái? Uzir hare banaiye de? Hámainnare uzir banaiye. Hámainnare uzir banaiba duniyar hókumot solar. Etar mazé Feroinna zaitte mahoral de dade tar decót. Onekkán mosjid modorása kúli no fariba, bekkúnor mazé tala lagai fela foribo. Tala lagai bóle 40 bosór óiye, ekku tala lagar. Ín hañddir goródde? No buzó. 40 bosór baade hoódde, aijja aró tar decór mazé ki Allah fuza gorí no faribo, murti fuza gorá foribo. Ar 40 bosór baade decóitta manúic bekkún tala gorí félaiye. Allah Kuranor mazé hoór, فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى. Manúic bekkún tala gorí aró Feroinna mojlisor mazé awaz der, añí tuáñra bekkúnor bodda Allah. Nauzubillah. Kipti ókkole Feroinnare fuza cúru goijjé. Boni Israil ókkol mosjid modorása banaileyó góror mazé nomaz fora cúru gorí di félaiye. Góror mazé nomaz dua forer, en goitte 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 Feroinna zulum ókkol gorer. Hozrote Musa alaihissalatu wassalamor hándan Boni Israil ókkolor maiyafuain ókkol tar góror góroni boni giyé goi. Bazaror mazé tar gua tulile tará hosta gorí dhal dhingin loi zar goi. Ítarattú ítarar góror mazé gulami gorá forer, kuli gorá forer. Honto Abdullah bái, añára tuli di. E onorare hoó foredde, Allah héndilla koumore cánti keéngorí diye ar keéngorí luwa foredde táai. Ete mazé Boni Israil ókkol Allar zate pak wahdahu la sharika lahur gulamittún honikka dure nái. Bekkún Allar dorbaror mazé sójda fori fori hañder. Allah, tui añárare Feroinnar zulumottún hoótte azad goribi. Arek din bóle Feroinnar kahen ókkole, gonokkar ókkole, Feroin, 3 dinor bútore Boni Israilor mazé uggwá morot uçíbo, e morot ibá 3 dinor bútore bafor fiçottún mar gorbot zaibo. Zodi hoótte óile ó Feroin, tor hókumot dóngco gorí félaibo. Feroinna decór mazé oçal der, aijja aró tar decór mazé honó uggwá beça ottu beçe milmila gorí no fariba 3 din bóla. Ki oçal dekó né de? Fottí góror mazé fulic ól mutayin gorí di félaiye. Feroinnar fulic bóle Shammatul, ó Shammatul, Uyunul Gurab, ó Shammatun Namal. Fiyañrar nakot dóilla tes, hawar sukot dóilla tes de, Feroinnar fulic ókkol bóle endilla salak accíl. Zendilla fiyañrar nak tes, Feroinnar bóle fulicor asól endilla tes. Bái o muhtaram buzurg dustó, en goitte goitte 3 din zettór mazé fura giyé goi. Ahér rati Hozrote Musa alaihissalatu wassalamor baf Emran zibá accíl, ibá Feroinnar cokidar accíl, Feroinnar góror dorwar accíl. Feroinna góror mazé gúm zai roiyé. Hozrote Musa alaihissalatu wassalam attún ratiya milmilap goittó mone hoór, ratiya uçí aró góttun eile hócomor tuaito zar, zatte zattor mazé cokidar ókkol, fara ókkol bekkún gúmot fori giyé goi. Allar zate pake bekkúnore mozar gúmot félai diyé. Hozrote Musar baf, Musar mare dekké mottor dui zon Feroinnar góror mazé milmilap gorí félaiye. Edin ratiya Hozrote Musa babar fiçottún mar gorbot giyé goi, 3 din zettór mazé fura giyé goi, Feroinna gonokkar ókkol dhahaiyé. Hóde fua ibá ela keén óiye? Hóde babar fiçottún mar gorbot giyé goi, e Feroinna fosaiya. Yá harí soler hái, tin harí soler agoiya. Óine ze, híte bafor fiçottún felaibó de mar gorbot, híbare te ruki faribó né? Óna faribó niki? Ítar ham né ze ín fosaiyar ham. Zettór mazé bafor fiçottún mar gorbot mazé giyé goi. E Feroinna decór mazé oçal di félaiye. Átiyala tar decór mazé zedún morot bonibo, beggúnore kotol gora zaibo, maiya boin ókkol baki raká zaibo. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب. Allah hoódde, ó torgandare, ó Boni Israil ókkol, yad goró. Ettór mazé Allah Hódaye tuáñra nejat dilam, Ferounnar azabottún tuáñrar fuain ókkol kotol goittó, maiya fuain ókkol cúri dito. En gorí baade Hozrote Musa alaihissalatu wassalamor maar feçottún Hozrote Musa foida ói giyé goi. Hozrote Musar maa dóre de buware, tolotte sular mazé aste gorí théli golai diyé goi, botta sula zor uthí bana de. Ferounnar fulic ókkole feçot atai giyé goi. Hozrote Musar maa bet bet hanir, ó Hóda, one mor fua furi giyé goi ne, ó futre, tor atte fon dóre, tor atte mui tabis banai golai di. Zai saádde fua sefuk ba ator loi kéla. Maa buzí faijjé fua ibár ekkán alok cán. Hozrote Musa alaihissalatu wassalamor maare Allah ohi diye, tor fuare tui sonduk uggwá ba tala mari bacai de. Sonduk baci zar goi, boin uggwá hañçi hañçi zar. Lamba gótona to baicca gorí hoi na. Ferounnar balahánar mazé, Ferounna loi, Asiya, bibi Asiya loi boi roiyé. Boi roiyé de thaim mazé Ferounna hoódde, ibá ki aiyér sonduk? Bibi Asiya hoódde, kúli dóri goi, kúli sai goi. Te aró Ferounna át dile, foñsaiya át dile dure zagói. Bibi Asiya dile mottor aiyé. Ferounna dile mottor cúba cúru. Kúli sai át dile, sótte dinna sanot dile fua uggwá. Ó ma, fua ibá uggwá fua Allah zibá mor hókumottún zogoribo. Touwa, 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 si, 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 hon maiyafuain de ar no hoiya. Fua ibá iye to ore tuáñr hókumot háribo de. Tuñí to ar to fuain nai. Hóde keéngorí, ibá loi ar hóde fali na. Falile gom óibo, engori Ferounnattún. Ó bái, beçi endor hotá, ekká dórai foribó. Ekká dórai no foribó né? Ibá zibá rofike hayat bole tuáñr ek bálucor sáñti, hoçiyar sáñti ze. Allah hóde dinor mazé keéngorí baijjai faró beçire tui, rati ibá dháke no neçibi. One hoódde ze, Allah Kuranot hoódde dinot baijjai óre ribi ak koinda, rati ibá dháke no neçibi re, yá keéngorí. Allah hén koile onor corom no la. Ibá ki ó bái? Rofike hayat mane no buzó niki? Hayator fuañijja, ar zibonor fuañijja. Tuáñr mal asé de, ibár etó boro de bana, tuáñr no boro de, ibár boro asé engor. Zai maitto de héçe, dhula dóri ar etó diya no fore. One zai mare ibá dhula dóri ar. Kuramma dóri cari de kuñre diya no fore de. Kuñr ki de bekkún fuan boran noni. Cíya gore de ekzone borat hotá asé ni. Elaye tui hamare beçi ki aibo? Borat haibo tui bar bazi buni buzi fariba ne. Ferounne bibi Asiyare beci kodor goitto, fore de ar zulum gori mari fele. Loiye, dud háwaibolla dahai ma ókkol dahaiye, honikka dud no há. Musar boine hoódde, en uggwá maiyafua asé de Boni Israil, íbar dud hóde bekkún há. Hóde honikka dahai loiya goi. Mare hoódde, "Ó ma, tor fuaye kiyó dud no hár?" Ma duri duri giyé, loiye mottor bukot bazi fua thándo. Dud hár, mattún huciye fodda fari zargoi. Ibá mor fua hoitó sar, Hozorot Jibril galar mazé át di dile. Hamainna tiyari bodmaica. Onno dami cari furan maru. Ite hoódde ibá tor fua bálla, hén hoitó hén hoóro bóle. Ahér fuare hoódde Allah hoódde, zar fua tare diyaré tare balaiyó. Zettót ma dhoóñr óiye Hozorot Musare Ferounnar górot giyé goi, Ferounnar fua hoó bekkúne. Ferounna Musa óle gar dariddir maze gán gorí nabo. Hare ó bái, Ferounnare. Ferounna kotol goríballa to tuwar. Óde ibáre fua ibáre mor hókumot dóngco goríbo de. Etúnot bibi Asiya hoódde ekká hoódde entán gorí na. Gura fuainde baf mare, en no mare niki de? Hoódde mare. Thík asé, toi entán goríballa filot hamainne ki cíyai de sona. Abar futola. Kuzu cíyai de oinna. Hoódde filotor maze hoódde oinor hoila loiyum, ar ek filot hoódde sunar dola loiyum. Hoódde Musa zodi oinor hoila dórile bekuf, aijja salak no en buijjum. Sunar dola dórile salak óiye sabor mara thík asé hoi. Te ar moóntu diyé, Hozorot Musa sunar dola dóitto sar, Jibril Amin oinor dola átot diyaré fulan mara maze fulan furi. Thík asé, óde fuaibá aijjó buddí no. Kiyá ful buddí óiya. Hozorote Musa alaihissalatu wassalamore Ferounna fuare biya gorá mane biya tiya goráiye. Allah ducmonoré hoçé faledde? Ducmonoré, ducmonor górot faledde. Ar ek din bazaror maze fakkar. Añáráre zulum goré fán. Yar age añáráre gattí búa goré, yar gattí loi zaito de. Tará zane de. Héndilla gorí aró Boni Israil uggwá bazaror mazé dar uggwá besito giyé. Feroinnar fulic uggwá aiyóre dar uggwár bargan hári loi zargói, Musare bisar diyé. Hozorot Musa kucak tomar mazé uiththé duniyattún furai giyói. Hone maijjé hoi no fare. Tar foddin ó de dar uggwá biyari tar loi arek zone thanatani óiye. Ó Musa, ó dhak maijjé, Musa aiyér. Zettót maitto sar Musare beci guccá ola. Azrailore ekku sabor suk nela feli dilo nize. Hóde, ó Musa, goto hailla ekzon fúrai zaijje, fúrai to sódde ni. Héndilla Musa suk suk botta goi. Hozorot Musa dilor mazé ekka hóuf goille, tabbe de ar Feroinnare hoi diye, tuáñr fua Musaye maijjé de. Parlimanottún faisala der, hóde Musare kotol gora zok, dóri ano goi. Hé parlimanor mazé Musar foriman ekzon manúic. Hé tuáñr mazé Musare hóde, ó Musa, tuáñre kotol goríballa manúic ettú neile beci behétor óibo. Hozorot Musa tittú zai goromot áñri áñri cóore Modiyan Hozorot Cuaib alaihissalatu wassalamor bostit foóñsi. Foóñsi baade ére gastola foicce, bodda uggwá fakku asé. Ó baade búk laigge, óra no lage. Ocánti aiyér. Saáte maiyafua duwá, juwan óiye maiyafua, juwan óibar foribar to juwan óiye engor. Hozorote Cuaib alaihissalatu wassalamor zerfuain, nobir zerfuain. Sóolore faní hábaito aiccé, faní hábai no fare, thánda bola añcco foijjonto tula fore. Maiyafua duwá edda ottú tiyai roiye. Ó maiyafua, tuáñra dui zone faní no kiyá hábor? Hóde añárattu bol nái zanda tulibálla, añárattu uggwá góror mazé báiyo nái, añárattu uggwá góror mazé baf asé de bura, hóde morot foidda hábai baade, faní foredin añára sóolore hábai gorot de. Musattu fet. Ahér nobi to. Musa alaihissalam faní hábaiye, maiyafua duwá agottú aró dui ekzon agottú góror mazé foóñiccé goi. Baf to ziya ziya en sóore kiyá faijjé ya. Ó bái juwan uggwá, fakkor táke bóri beci bol laiggé ya. Etta tuli baade faní hábai añára lorai diye. Ói zai aró dhahaile agoi. Ziba Hozorot Musar bibi boni ó bibi Sofura. Ibare bafe dibe de. Inna abi yad'uka, añár bafe tuáñre dhahár. Óle tuñí añára sóolore faní hábai dam dibálla. Hozorot Musattu búk laiggé hísabe añáre. Dui dinor wacca. Maiyafua age age añárer, Hozorot Musa fise fise añárer. Hozorot Musa boiyaror mazé maiyafua tái wa sida tái. Thaimottú dahá zar nobi ziyán ekka cúndor óibo né de. Nak feñsa mikká, matá botana mikká, hotá dattún nela mikká, cúñri hén hén óibo né de. Nobi ókkol Allaye zominor basá banar, íba zeén basá no óibo né de bái. Thaimottú de to dikká, maiyafua tui fisá añár, tui age añáro. Tui more rasta dahái de. Górot zai foóñsi goi kule gótona buzái, Hozorot Cuaibe manúic íbar ekkán alok cán óibo de buzí. Zerfuaye buzóttu mati hoódde, "Ó bá, ibáre añáttun sóol tóol soraibálla rakíle goi goi de beci." Ki ola? Bol ola manúic. Bafe hoódde, "Ói tui bol ola de keéngorí ót faiyós?" Hoódde, "Ó bá, ibáye gaa gaa ki gorí faijjé? Zanda tuli faijjé. Góror mazé raikká tui 8 bosór añár góror mazé sóol sora foribó. Ar 2 bosór toré añáttun akkuare ziyán soraitó mone óile faribi, no soraitó mone óile faribi. 8 bosór sóol sora, añár zerfuwa bibi Sofurar añí toré biya gorai dim, añár buzoró. Yián añár ki nekar mohór." Hozorot Musa alaihissalatu wassalamor hoódde laçí bolo goi, laçír talottún, laçí loito giyé de eçé, Hozorot Adamor ettún laçí ziba aiccé zuwa, íba Hozorot Musa alaihissalatu wassalamor daki, hoódde zolor mazé zaiyó, héçe fona oçá hor murar mazé, no soraiyé héçe hoódde bodda zora hábuk goi. Hozorot Musa sole gure zai foóñiccé goi, Musa ye foóñiccé goi. Laçí eçé Hozorot Musa alaihissalatu wassalamor mazé hukumot foijjé. Zora diba aró Hozorot Musare hámla goitto, tar dottor mazé laçí bole hábboni hábibare kotol gorí félaiye. Hozorot Musa alaihissalatu wassalam gúmottú uiththé, uçí baade saáte laçír mazé lou dehér, háf uggúa mora dehér. Hozorot Cuaibottún aró zamair fore muhábbot, biccác beci. 8 bosór dottor mazé fura giyé goi. Hoda añí ar decór mazé zaiyum goi buli hoi. Hozorot Musa sóol zauga din loiye, bibi loiye, gulam loi. Ratiya zagoi dottor mazé saáte cíto gorér, bibittún bacca hala zaibar thaimor. Doroz de cúru óiye. Keén musibot or thaim Allah insán keéngorí cúru goródde. Óra uttor Hozorot Musa alaihissalatu wassalam, óra óra fukor far rikka óine keén der. Bibire hoódde tuáñra yián mazé diyo, mui de aró yián turu hoinani no ói rasta fusár loi. Bibi to gulam sóolor dageri aró Hozorot Musa ikka ar ze tuáñra óine to dure za. Óre dhak mari, يا موسى أنا ربك. Ó Musa, mui tor Allah, فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى. Ó Musa, zuta kúli fela, mui tor Allah, tui beci pak zominor mazé foóñiccós goi buli hoi. Hozorote Musa awaz hondha ottú aidde, tar de sair ottú borabor foóñi aiyér. Allar awaz ma edá kurak nai. Musa kuwe tore tutte goi Allar nobuwot diye, lamba gótona asé. Hode zagoi. Hozorot Musa yián to bibire sol. Ore. Yián to monot asé. Allar oralle za fore. Górot giyé ratiya bái ekzon siner sine sine de háni tani. Tini bái mili Hozorot Harunore yó nobi banai diye Allah. Tini bái Feroinnar dorbar de boi. 2 bosór laiggé bóle, Feroinnar dorbar bóle, ho bosór de? 2 bosór dorbar de eri Feroinnar goille goli bade. Ode Boni Israil to ar zulum no goris, zulum beci goijjó. Tui nobi de añár nicani ki? Hode lari iba eri mottor há boibo. Hode át yián bolor tole gela dile mottor mujiza. Hode sorottilla somkibo. Feroinna hode tui de boro jadugor. Iman anibar bole korib korib oi. Há mainni hes golai di. Bibille mocuwara goijje iman aniballa. Kintu há mainni tuáñr hes golai diye, iman no ane. Etún mazé Boni Israilor uore zulum cúru gorí diye. Hozorot Musa alaihissalatu wassalam Boni Israilore aró laitta decóttu nili zar. Zai aró Hozorot Musa alaihissalatu wassalam Boni Israilor mazé 12 hán asíl, bekkún nili zargói. Nili zate zate hoddúr zate rasta hára bilaiye. Kiyá? Allar zate pake Musare hoiyé de, zaibar mazé Hozorot Yusuf alaihissalatu wassalamor tui lac fúañti lois. Koborot garail dibo lac. Musattu zora giyé goi, rasta hára bilaiye. Furi giyé to Musa, lac hoçé añí hoit fari, kintu ekká corot asé, tottú añáre jonnotor mazé ki bana foribo? Fúañti bana foribo. Musa hoódde, thík asé, Allar torfóttu Allaye hoiyé banaibo buli hoiyé. Ó bahare Kulzum asé de zuwa, doriyar fúañr mazé bóle Yusufor lac, doriyar faní diba goi, Yusufor lac fúañti. Hé tuáñra saáte, Feroinnar bóle Allar zate pake fottí górot uggúa uggúa muruda di. Fottí górot uggúa uggúa muruda di. Fulic duizon táile, tinzon táile, ekzon muruda sói gorér, ar ekzon neille, saáte Boni Israil. Gore azad diyari, Boni Israil gore Feroinnar koumore dikké, يا موسى إنا لمدركون. Ó Musa, añára dóra fori zaiyum goi. Hozorote Musa ki hoór? كلا معي ربي سيهدين. Mor fúañti Allah asé, Allah more rasta dahái dibo. Ó Musa, doriyar mazé baribar hoiyé, doriyar mazé barobar rasta ói giyói. Rasta hoó nai de? Barobar rasta ói giyói. Hozorote Musar koum duttó bái duri zargói. Feroinna tottú sai roiyé, lockor ókkol no lamir, Feroinna lamite no lamir. Hozorote Jibril alaihissalatu wassalam aái baade gunni gole aiccé, Feroinnar gujja bóle beci bodmac accíl. Gunni deikké mattor, gunni agun zam maijjé mattor, Feroinna zam maijjé. Feroinna maijjé mattor, há mainna maijjé. Há mainnar fúañti bóle 70 házar lockor accíl, ín bekkún maijjé. Doriyar mazé bekkún cíl dubi, fán dubi dubi mori giyé. Feroinna etún mazé hoódde, آمنت الذي آمنت به بنو إسرائيل. Hoódde mui iman anom, zibar fore Boni Israil ókkole iman ainné. Allah hoódde ehón anodde. Allar bóle tor rahamote zor maitto sar. Allah ke Rahman Rohim hoódde. Allah daki baade yó. Etún mazé Feroinnare bóle Hozorot Jibril Amine fúta ekkán loi galot golai di, ar mattor mori giyé. Allah hoódde, اليوم ننجيك ببدنك لتكون آية لمن خلفك. Aijja lóti mui tor gaare fanire háito no di. Tor dóilla lune zure hon koumore zulum gorí tare mui hátiyar loi mari no faile fanit dubi gorí mari. Allah mari dahái né ze. Misiror siriyahánar mazé Feroinna nai ze ehón. Onora TV r mazé no dehó, eçé to maikká no Feroinna aijjó gat asé. Allah keén hoiyé de, اليوم ننجيك ببدنك لتكون آية لمن خلفك. Ziba de aibo de dami cókkol tor dai de ki goré ban? Ibrot hásil goré ban, kintu ibrot ki no goré? Hásil no goré. Allar zate pake Feroinna só lockor só dubai aró Boni Israilore hoódde Allah jonnot bagan kuthá hadi di girot bonon. Allah banai diye ki no de? Kiyólla diye de? وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم. Allah hoódde iman aní baade bála bála amol gorí de, Añí Hódaye tuáñrare zominor girós banaiyum, zominor hólifa banaiyum. Banaiyé de Allaye. Niyamot yián loitó mone hoónne, niyamot yián loitó mone hoóle, Allar zate pake añára bekkúnore imanot amole sale bála bála ham ókkol goríballa toufik dan gorouk. Incállah, imanot amol fit gorí faijjum né de? Allar zate pake añára bekkúnore imanot amolore fit goríballa toufik dan gorouk. Hoiyí de immot bekkúnore amolor toufik douk. وما علينا إلا البلاغ. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.